Riqsichiwanchis hermanoykuna aswanqa mana yanqapaqchu kay punchaw huñuykanakunchis kay Curamba lugarpi hermanoykuna. Gracias kachun kay hermanoskunaman, Andahuayllamanta hermanoskunaman. Chaynaqa alabasun Tayta Diosta atisqanchis kaq himnowan. Kay himno nin chiqaptapunim juicio hamunqa llapan runapa huchankumanta nispa nin hermanoykuna. Chay himnowan alabasun Tayta Diosta hermanoykuna. Gloria a Dios. Chaynaqa kallpawan, fuerzawan Tayta Diosta alabasunchis hermanoykuna, hermanaykuna. Manan yanqapaqchu ñuqanchis kay punchawpi kayman hamurunchis aswanqa Tayta Diosmi pagapusunkichis mana yanqapaqchu hermanoykuna seguramente. Gloria a Dios. Chaynaqa alabasunchis kay himno nin chiqaptapunim juicio hamunqa llapan runapa huchankumanta nispa nin. Gloria a Dios. Hermana Sonia, hermana Filomena, hermana Julia Vicas, mi tocayo Antojito, la hermana Maximiliana, la hermana Venturana, la hermana Justina, Aleluya, hermana Justina, la hermana Paulina, la hermana Rosa, la hermana Julia, la hermana Santosa, la hermana Escorial, la hermana Yolanda, hermanos de Dios de Perú. Aleluya.